ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱟᱨ ᱢᱚᱸᱡᱽ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱞᱟᱥ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱞᱳᱡᱽ ᱴᱮᱥᱴ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱠᱚᱢᱯᱨᱤᱦᱮᱱᱥᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱮᱱ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱠᱚᱢᱯᱨᱤᱦᱮᱱᱥᱚᱱ 2 ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱯᱮᱥᱮᱡᱽ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, "Snakes are elongated, legless, carnivorous." First ᱨᱮ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, 1 ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱯᱥᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ "Snakes are elongated, legless, carnivorous, dash that can be distinguished from legless lizard by dash lack of eyelids and external ears, dash species of snakes have skulls with several more joints than their lizard ancestors, dash them to swallow prey much larger than their heads with their highly mobile jaws. To accommodate their narrow bodies, snakes' paired organs such as kidneys appear one in front of the other instead of side dash side, and most have only one functional lungs." ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱥᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱱᱮᱠ ᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱤᱧ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ "Snakes are elongated, legless, carnivorous dash", ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱚᱞᱟ? ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱯᱷᱤᱵᱤᱭᱟᱱ, ᱵᱟᱨᱰᱥ, ᱢᱮᱢᱮᱞᱥ, ᱨᱮᱯᱴᱟᱭᱤᱞᱥ᱾ ᱛᱚ ᱛᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱣᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ? ᱥᱱᱮᱠᱥ ᱫᱚ ᱥᱱᱮᱠᱥ ᱫᱚ ᱨᱮᱯᱴᱟᱭᱤᱞᱥ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱚᱨᱤᱥᱨᱤᱯ ᱛᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱟᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱮᱢᱯᱷᱤᱵᱤᱭᱟᱱ ᱢᱟ ᱯᱷᱨᱚᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ, ᱵᱟᱨᱰ ᱢᱟ ᱪᱮᱬᱮ ᱠᱚ, ᱢᱮᱢᱮᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱥᱛᱚᱱᱚᱯᱟᱭᱤ ᱯᱨᱟᱱᱤ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱥᱱᱮᱠᱥ ᱫᱚ ᱨᱮᱯᱴᱟᱭᱤᱞᱥ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱨᱮᱫᱚ 4 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱱᱥᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ 2 ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱠᱟᱨᱱᱤᱵᱷᱚᱨᱟᱥ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ reptiles that can be distinguished from legless lizards by lack of eyelids. ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱵᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱴᱤᱠᱴᱤᱠᱤ ᱠᱷᱚᱱ᱾ Distinguished from legless lizards. ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ? ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱴᱤᱠᱴᱤᱠᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟ? ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱢᱮᱫ ᱨᱮ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱯᱥᱮᱱ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱫᱮᱭᱟᱨ, ᱫᱮᱭᱟᱨ, ᱫᱳᱥ, ᱫᱮᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱮᱭᱟᱨ ᱢᱟ ᱥᱮᱠᱷᱟᱱ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ? ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱚᱯᱥᱮᱱ 2, ᱵᱟᱝᱢᱟ lizards by their lack of eyelids and external ears. Next option 3 ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ Dash species of snakes. Option ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱢᱟᱪ, ᱢᱮᱱᱤ, ᱯᱷᱤᱣ, ᱞᱚᱴᱥ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱥᱯᱤᱥᱤᱥ ᱚᱯᱷ ᱥᱱᱮᱠᱥ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱠᱟᱣᱩᱱᱴᱮᱵᱚᱞ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ, ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱟᱪ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱚ, ᱢᱟᱪ ᱫᱚ ᱟᱱᱠᱟᱣᱩᱱᱴᱮᱵᱚᱞ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ 2, ᱢᱮᱱᱤ᱾ ᱛᱚ many species of snakes have skulls With several more joints than their lizard ancestors, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱩᱨᱵᱚ ᱯᱩᱨᱩᱥ ᱢᱟᱨᱮ ᱠᱚ᱾ Then option 4 ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Them to swallow, swallow ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱫ᱾ Swallow prey much larger than their heads. ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ enabling, disabling, compelling, prevailing. Enabling ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱠᱠᱷᱚᱢ, ᱮᱵᱮᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱱᱮᱵᱮᱞ, ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱰᱤᱥᱮᱵᱮᱞᱤᱝ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱩᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱚᱯᱥᱮᱱ 1 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ᱾ Enabling them to swallow prey much larger than their heads. ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱯᱮ ᱛᱚ? ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱢ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, their heads with their highly mobile jaws, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱛᱟᱠᱚ, ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱛᱟᱠᱚ, ᱛᱚ ᱮᱢᱚᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱩᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱨᱚᱴᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱤᱧ, ᱰᱩᱞᱩᱰᱩᱝ ᱵᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱨᱚᱴᱮᱭ ᱠᱚᱯᱮᱫ ᱠᱟᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱨᱚᱴᱮ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱟᱭᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, to accommodate their narrow bodies, narrow ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱨᱩ, snakes paired organs such as kidneys appear one in front of the other instead of side dash side. ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱰᱮᱥ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Of, by, and, over. Side of side ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱭᱤᱰ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱨᱤᱯᱳᱡᱤᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱢᱯᱨᱤᱦᱮᱱᱥᱚᱱ ᱪᱮᱠ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱚ ᱠᱚᱱᱡᱟᱝᱥᱚᱱ, ᱯᱨᱤᱯᱳᱡᱤᱥᱚᱱ, ᱱᱟᱣᱩᱱ, ᱟᱨᱴᱤᱠᱮᱞᱥ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱯᱷᱚᱞᱳ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱣᱟᱨᱰ ᱨᱤᱞᱮᱴᱮᱰ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢᱯᱨᱤᱦᱮᱱᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱣᱟᱨᱰ ᱨᱤᱞᱮᱴ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ 2 ᱨᱮᱱᱟᱜ, side by side and most have only one functional lung. ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱫᱚ ᱠᱚᱢᱯᱨᱤᱦᱮᱱᱥᱚᱱ 3 ᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱮ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱮᱥᱮᱡᱽ ᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱞᱮᱠᱟ, ᱛᱚ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱡᱷᱮ ᱢᱟᱡᱷᱮ ᱣᱟᱨᱰ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱵᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱨᱮᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱴᱟᱪ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱴᱟᱪ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱤᱞᱮᱴ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱥᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, In a new study dash in Nature Human Behavior, we have now shown that in 2021, dash expectancy rebounded somewhat in most Western European countries, dash Eastern Europe and the US witnessed additional losses. However, only Norway dash its pre-pandemic life expectancy in 2021 and everywhere is worse off than it would dash have been without the pandemic. ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱮᱥᱮᱡᱽ ᱮᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱥᱮᱡᱽ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱯᱮᱱᱰᱮᱢᱤᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱯᱮᱱᱰᱮᱢᱤᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱥᱴᱟᱰᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱱᱮᱪᱟᱨᱟᱞ ᱦᱤᱭᱩᱢᱮᱱ ᱵᱤᱦᱮᱵᱤᱭᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱨᱤᱥᱟᱨᱪ ᱯᱮᱯᱟᱨ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱚᱯᱥᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, published surrounded registers established. In a new study, dash in Nature Human Behavior, we have now shown that. ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ ᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱴᱟᱰᱤ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱥ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱮᱪᱟᱨ ᱦᱤᱭᱩᱢᱮᱱ ᱵᱤᱦᱮᱵᱤᱭᱟᱨ ᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮᱫ, in 2021 ᱨᱮ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ 2 ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱥᱮ ᱦᱟᱝᱜᱟᱨ ᱥᱮ ᱮᱱᱤᱢᱮᱞ ᱥᱮ ᱜᱮᱢ? ᱯᱮᱱᱰᱮᱢᱤᱠ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱝᱜᱟᱨ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱥᱮ ᱡᱤᱵᱽ ᱡᱚᱱᱛᱩ ᱥᱮ ᱠᱷᱮᱞ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Life expectancy rebounded somewhat in most Western European countries. Expectancy ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱨᱚᱛᱛᱟᱥᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱥᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱚᱯᱥᱮᱱ 3 ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Somewhat in most Western European countries, so ᱥᱮ as ᱥᱮ behind ᱥᱮ while Eastern Europe and the US witness additional losses. However, next however ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ while, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? European countries, while Eastern Europe and US witnessed additional losses, however, only Norway. ᱛᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ 4 ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱠᱞᱟᱵᱥ, ᱞᱤᱯᱥ, ᱯᱨᱳᱵᱥ ᱥᱮ ᱵᱤᱰᱥ? ᱯᱨᱳᱵᱥ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱚᱫᱚᱱᱛᱚ ᱯᱟᱸᱡᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ Norway beats its pre-pandemic life expectancy in 2021 and everywhere is worse off. Worse off ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱡᱮ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱮᱡ, than it would shortly, bluntly, lightly ᱥᱮ nicely have been without the pandemic. ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱭᱤᱴᱞᱤ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱱᱚᱨᱣᱮ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱨᱣᱮ ᱜᱮ ᱯᱮᱱᱰᱮᱢᱤᱠ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱥᱮ ᱪᱷᱟᱰᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱳᱭᱮᱥᱴᱟᱨᱱ ᱤᱭᱩᱨᱳᱯ, ᱤᱥᱴᱟᱨᱱ ᱤᱭᱩᱨᱳᱯ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱞᱮ ᱞᱚᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱨᱣᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱦᱟᱨᱮ, ᱯᱮᱱᱰᱮᱢᱤᱠ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱦᱟᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ Hampi is a UNESCO World Heritage Site in India located located near Hospet town in the Karnataka state, India. Dash the attraction of Hampi, dash beautiful temples, ruins of palaces, dash of aquatic structures, ancient market streets, royal pavilions, bastions, royal platforms, treasury buildings, dot dot ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱤᱪᱷᱩ᱾ The list is practically dash, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ full stop ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ Next, most of the visitors to Hampi arrived at the well-connected Hospet Junction railway station dash about 13 km from Hampi. Roads to Hampi are in great shape. Driving all the way to Hampi from the neighboring cities is Not a bad idea either. ᱛᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱦᱟᱢᱯᱤ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱢᱯᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱠᱚᱨᱱᱟᱴᱚᱠᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱟᱢᱯᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱭᱩᱱᱮᱥᱠᱳ ᱥᱟᱭᱤᱴ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱚᱯᱥᱮᱱ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱮᱞᱚᱝ, ᱮᱥᱟᱭᱤᱰ, ᱮᱣᱮ ᱥᱮ ᱮᱢᱟᱝ? The attraction of Hampi. ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱢᱟᱝ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚ᱾ Among the attractions of Hampi. Next ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱮᱝᱠ 2 ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ, ᱤᱥ, ᱣᱟᱥ, ᱣᱮᱨ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱮᱴᱨᱟᱠᱥᱮᱱᱥ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱮᱴᱨᱟᱠᱥᱮᱱᱥ ᱯᱨᱮᱡᱮᱱᱴ ᱜᱮ ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱨᱮᱡᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱦᱟᱢᱯᱤ ᱟᱨ᱾ ᱚᱯᱥᱮᱱ 1 ᱨᱮᱱᱟᱜ, The attractions of Hampi are beautiful temples, ruins of palaces. Next blank 3 ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱨᱤᱴᱟᱨᱱ, ᱨᱤᱢᱮᱱᱥ, ᱨᱤᱯᱷᱟᱱᱰ ᱥᱮ ᱨᱮভিনিউজ? ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱨᱤᱢᱮᱱ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱮᱞᱮᱥ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱨᱟᱥᱟᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ? Of aquatic structures, ancient market streets, royal pavilions, bastions. Next, option 5 ᱨᱮᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, the list is practically. Option 5 ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ, 5 ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱚᱯᱥᱮᱱ 4 ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱮᱱᱰᱞᱮᱥ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱭᱤᱴ, ᱯᱷᱤᱱᱤᱥᱰ ᱥᱮ ᱨᱤᱴᱮᱱ? ᱰᱚᱴ ᱰᱚᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮ᱾ ᱛᱚ ᱮᱱᱰᱞᱮᱥ, ᱚᱯᱥᱮᱱ 1 ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ The list is practically endless. ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, most of the visitors to Hampi arrived at the well-connected Hospet Junction railway station, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱞᱳᱠᱮᱴᱮᱰ, ᱯᱷᱤᱴᱮᱰ, ᱯᱞᱮᱥᱰ ᱥᱮ ᱥᱮᱴᱮᱞᱰ᱾ ᱚᱯᱥᱮᱱ 5 ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱢᱟ 13 ᱠᱤᱢᱤ ᱯᱷᱨᱚᱢ ᱦᱟᱢᱯᱤ, ᱦᱟᱢᱯᱤ ᱠᱷᱚᱱ 13 ᱠᱤᱢᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱝᱥᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱮᱞᱣᱮ ᱡᱟᱝᱥᱮᱱ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱞᱳᱠᱮᱴ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱯᱥᱮᱱ 1 ᱨᱮᱱᱟᱜ located about 13 ᱠᱤᱢᱤ ᱯᱷᱨᱚᱢ ᱦᱟᱢᱯᱤ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, roads to Hampi are in great shape. Driving all the way Hampi from the neighboring cities is not a bad idea either. ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱠᱚᱢᱯᱨᱤᱦᱮᱱᱥᱚᱱ 5 ᱨᱮ, generally dolphin sleeps dash only one brain hemisphere in slow wave sleep at a time, thus dash enough consciousness to teeth and to watch for possible dash and other threats. Early dash stage can occur simultaneously in both hemispheres. In captivity, dolphins seemingly enter a fully asleep state where both eyes are closed and there is no response to mild external dash. ᱛᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱥᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱰᱚᱞᱯᱷᱤᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱰᱚᱞᱯᱷᱤᱱ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱰᱚᱞᱯᱷᱤᱱ ᱠᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱨ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱵᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱨᱮᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚ ᱨᱮᱥᱴ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚ ᱥᱮᱱᱥ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱛᱮ ᱥᱤᱠᱟᱨᱤ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱮᱴᱟᱠ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱠᱷᱮᱭᱟᱞ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞᱤ ᱰᱚᱞᱯᱷᱤᱱ ᱥᱞᱤᱯ, Sleep. Option ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? On, with, over, through, only one brain hemisphere. ᱛᱟᱦᱞᱮ স্লিপ, ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ স্লিপ উইথ, অপশন 2 ᱨᱮᱱᱟᱜ, sleep with only one brain hemisphere in slow wave sleep at a time. ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱚᱯᱥᱮᱱ 2 ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, thus maintaining ᱥᱮ facilitating ᱥᱮ generating ᱥᱮ tormenting. টর্মেন্টিং মানে তো যন্ত্রণাদায়ক। Thus consciousness, ᱛᱟᱦᱞᱮ enough consciousness to breathe and to watch for possible. ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱᱤᱝ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱚᱜᱚᱡᱽ ᱛᱟᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱭ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱᱤᱝ, ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱚᱱᱥᱤᱭᱟᱥᱱᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱤᱥᱥᱟᱹᱥ ᱥᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮ, to watch for possible dash ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱯᱨᱤᱰᱮᱴᱟᱨᱥ, ᱯᱨᱮᱥ, ᱠᱟᱨᱱᱤᱵᱷᱚᱨᱟᱥ ᱥᱮ ᱚᱨᱮᱴᱟᱨᱥ? ᱯᱨᱤᱰᱮᱴᱟᱨᱥ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ ᱥᱤᱠᱟᱨᱤ ᱠᱚ, ᱯᱨᱮᱥ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ ᱥᱤᱠᱟᱨᱤ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ, ᱟᱨ ᱠᱟᱨᱱᱤᱵᱷᱚᱨᱟᱥ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱤᱞ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? To watch for possible and other threats. ᱥᱤᱠᱟᱨᱤ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ possible predators. Next ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, early Dash taste can occur simultaneously in both hemisphere. ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ? ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱮᱱᱥ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ early sleep stage, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ 1 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ᱾ Sleep stage can occur simultaneously in both hemisphere. In captivity, dolphins seemingly enter a fully asleep state where both eyes are closed. ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ? ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ And there is no response in mild external. External ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱥᱯᱚᱱᱥ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ There is no response to mild external. ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟ? External stimuli, moduli, spur ᱥᱮ deterrent? Stimuli. ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱱᱥ ᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱴᱤᱢᱩᱞᱤ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢᱯᱨᱤᱦᱮᱱᱥᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱫᱚ ᱤ-ᱠᱚᱢᱟᱨᱥ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮ ᱵᱮᱵᱥᱟ ᱠᱚ᱾ E-commerce industry has historically struggled with dash issues. The internet has made it possible for customer to place dash from any location, but that convenience comes with a cost in dash of shipping cost and order fulfillment times, but by hosting their e-commerce sites on cloud computing platforms, merchants can offload dash of the server processing work. These third-party systems still dash full control over the look and feel of their online store. ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱥᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱵᱮᱵᱥᱟ ᱱᱤᱭᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱚᱯᱥᱮᱱ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Struggled with flipping, placing, storing ᱥᱮ delivery? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ 4 ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ First, e-commerce industry has historically struggled with delivery issues. ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱯᱥᱮᱱ 2 ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ᱾ Internet has made it possible for customers to place dash from any location. তো series, systems, orders, locals, ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱰᱮᱞᱤᱵᱷᱟᱨᱤᱭᱟ ᱩᱱᱠᱩ? ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱚᱨᱰᱟᱨ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ 3 ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ It possible for customer to place order from any location, but that convenience comes with a cost in. Option 3 ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Ships, terms ᱥᱮ tax ᱥᱮ funds? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ 2 ᱨᱮᱱᱟᱜ terms, with a cost in terms of shipping cost and order fulfillment times. But by hosting their e-commerce sites on cloud computing platforms, merchants can offload dash. ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Must ᱥᱮ much ᱥᱮ more ᱥᱮ many? of server processing work. Merchants can offload dash of the server processing work. Can ᱯᱚᱨᱮ ᱢᱟ ᱢᱟᱥᱴ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱚᱞᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ much. Merchants can offload much of the server processing work. These third party systems still, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Fumigate ᱥᱮ discard ᱥᱮ placate ᱥᱮ retain? 5 ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ Over full control over the look and feel of their online stores. These third-party systems still retain, retain ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱮ ᱨᱟᱠᱷᱟ, ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ So retain full control over the look and feel of their online store. Next ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ Fresh pineapple, chilled watermelon, and an icy cold soft drink on a hot summer's day. What do these things have in dash? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱮᱝᱠ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱵᱮᱞᱮᱱᱥ, ᱴᱮᱱᱰᱤᱝ, ᱠᱚᱢᱚᱱ ᱥᱮ ᱠᱚᱞᱤᱥᱚᱱ? They all taste so good because of the sweetness the sugar in them provides. ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, When you think of sugar, you probably picture the white dash you put in cookies, that your parents put in their coffee, or that you dash on your cereal. Actually, this is just one kind of sugar called sucrose, which is dash from sugar cane or sugar beet. Technically, sugar is a carbohydrate that occurs dash in every fruit and vegetable. ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱥᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱪᱤᱱᱤ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱜᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱰᱨᱤᱝᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱠᱩᱠᱤᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱪᱤᱱᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱱᱚᱣᱟ, what do these things have in balance, tandem, common ᱥᱮ ᱠᱚᱞᱤᱥᱚᱱ, ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ 3 ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ᱾ What do these things have in common? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱠᱚᱢᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ, they all taste so good because of the sweetness the sugar in them provides. ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟ᱾ When you think of sugar, you probably picture the white dash you put in cookies. White, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Granules, rubbles, capsules ᱥᱮ stones? ᱠᱩᱠᱤᱥ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱠᱩᱠᱤᱡ ᱨᱮ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱦᱳᱣᱟᱭᱤᱴ ᱜᱨᱮᱱᱤᱭᱩᱞᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, that your, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, that your parents put in their coffee or that you dash on your cereal. ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟ? ᱥᱮᱱ, ᱯᱞᱮᱥ, ᱥᱯᱨᱤᱝᱠᱮᱞ ᱥᱮ ᱨᱮᱥ? ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱥᱯᱨᱤᱝᱠᱮᱞ᱾ Actually, this is just one kind of sugar called sucrose, which is self-excavated, rubbed ᱥᱮ extracted, which is extracted from sugar cane, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱶ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, sugar cane or sweet beets. Technically, sugar is a carbohydrate that occurs naturally, fortunately ᱥᱮ mentally ᱥᱮ happily in every fruits and vegetable. Sugar is a carbohydrate that occurs naturally in every fruit. ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱴᱮᱠᱱᱤᱠᱮᱞᱤ ᱦᱳᱠ, ᱱᱮᱪᱟᱨᱟᱞᱤ ᱦᱳᱠ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱵᱷᱮᱡᱤᱴᱮᱵᱮᱞ ᱯᱷᱨᱩᱴ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱨᱵᱳᱦᱟᱭᱰᱨᱮᱴ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ Many fruits and vegetables change dash as they ripen. For example, tomatoes, strawberries, and red bell peppers all change from green to red. ᱡᱟᱜᱮ ᱵᱷᱮᱡᱤᱴᱮᱵᱮᱞ ᱵᱤᱞᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱲ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱟᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ Color is just one way, along with size, texture, and smell that you can tell if a fruit or vegetable is dash to be harvested or eaten. ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱵᱤᱞᱤᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱨᱵᱷᱮᱥᱴ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱩᱞᱟᱹᱢ ᱥᱮᱢ ᱡᱚᱢᱟ᱾ Imagine a factory that dash strawberries into plastic containers to be dash to grocery stores across the country. It might be useful to have a machine that automatically dash any green strawberries that were picked before they were ripe, or you might want a machine on the farm that automatically recognizes strawberries by color and only picks the red ones to begin with. ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱚᱯᱥᱮᱱ 1 ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Many fruits and vegetables change clothes, color, size, shape as they ripen. ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱤᱞᱤᱜᱼᱟ ᱩᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱯᱟᱞᱴᱟᱜᱼᱟ? ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱠᱟᱞᱟᱨ ᱯᱟᱞᱴᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱚᱝ ᱯᱟᱞᱴᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱠᱟᱞᱟᱨ᱾ ᱯᱷᱚᱨ ᱮᱠᱡᱟᱢᱯᱮᱞ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱚᱯᱥᱮᱱ 2 ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? ᱡᱮ color is just one way along with size, texture and smell that you can tell if a fruit or vegetable is steady ᱥᱮ tepid ᱥᱮ ready ᱥᱮ sober. Vegetable is to be harvested or eaten. ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ready. Vegetable is ready to be harvested or eaten. Imagine A factory that hauls, tapes, breaks, packs strawberries into plastic container. ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Imagine a factory that packs strawberries into plastic container to be suited to, say shipped off, say managed off, say accounted to. ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱴᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱴᱩ, ᱴᱩ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤᱱ ᱛᱚ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱜᱮ, ᱛᱚ ᱰᱟᱵᱚᱞ ᱴᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱚᱞᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤᱱ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ? ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱚᱯᱥᱮᱱ 2 ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, shipped off. Containers to be shipped off to grocery stores across the country, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱞᱤᱜᱼᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱟᱥᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ It might be useful to have a machines that automatically, ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Sustains, rejects, retains ᱥᱮ proceeds any green strawberries that were picked before they were ripe. It might be useful to have a machine that automatically rejects any green strawberries that were picked before they were ripe. ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱤᱞᱤᱭᱟᱜ ᱵᱟᱪᱷᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱫᱚ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱜᱨᱤᱱ ᱠᱟᱞᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱮᱨᱮᱞ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱪᱷᱟᱜᱼᱟ ᱚᱴᱳᱢᱮᱴᱤᱠᱟᱞᱤ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ᱾ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱚᱯᱥᱮᱱ 1 ᱨᱮ? People may seek fashion as a part of who ᱥᱮ which ᱥᱮ who ᱥᱮ whose they are and may want. ᱢᱤᱫ ᱢᱤᱱᱤᱴ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ People may seek fashions as a part of dash they are and may want to be a fashion lover, which may lead them to spend more time dash out of the latest fashion trends and more money than others on fashion products. We all know the good feelings that goes the dash walking out of a store with a new set of lipstick or after ordering a killer pair of boots online. They call it retail therapy for a reason, and more than one scientific study has its effectiveness. Shopping takes time and concentration, whether it is being done online dash in your favorite store. ᱛᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱚᱯᱥᱮᱱ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? People may seek fashion as a part of dash they. ᱛᱟᱦᱞᱮ whom they, which they, who they ᱥᱮ whose they, ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? Part of People, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ People may seek fashion as a part of who they are and may want to be fashion lover. ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱯᱥᱮᱱ 2 ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟ, which may lead them to spend more time seeking, making, faking ᱥᱮ doing out the latest fashion. ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱯᱥᱮᱱ 1 ᱨᱮᱱᱟᱜ, more time seeking out the latest fashion, ᱢᱟᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱚ᱾ Latest fashion trends and more money than others on fashion products. Next, option 3 ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ? We all know the good feelings that goes within, often ᱥᱮ upin ᱥᱮ along with walking out of a store with a new shade of lipstick. ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ ᱱᱚᱣᱟ? Goes along with, option 4 ᱨᱮᱱᱟᱜ. We all know the good feelings that goes along with walking out of the store with a new shade of lipstick. Then option 4 ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ They call it written therapy for a reason, and more than one scientific study has backed up, summed up, held back, ᱥᱮ sold on its effectiveness. ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ sold on its effectiveness, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱟᱠᱷᱨᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱡᱮᱨ ᱩᱯᱚᱠᱟᱨᱤᱛᱟ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱳᱞᱰ ᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ Shopping takes time and concentration, whether it is being done online dash in your favorite store. Shopping ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱱᱥᱮᱱᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ online, whether it is being done online or in your favorite store, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱮᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱷᱮᱵᱟᱨᱤᱴ ᱥᱴᱳᱨ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱠᱤᱨᱤᱧ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱟᱨ ᱠᱚᱱᱥᱮᱱᱴᱨᱮᱥᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧᱟᱜ ᱠᱞᱟᱥ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱫᱤᱭᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱠᱚᱢᱯᱨᱤᱦᱮᱱᱥᱚᱱ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱠᱩᱞ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱯᱮ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾